Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc koi meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc zuiz-nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zuqc yangh meih nyei njoux en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic biux mengh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie, Ziouv bun yie nyei maengc maiv caaix haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem mienh nyiemv nyei dorngx, dorh taux wuom sienx nyei ndoh hei. Yesu bun yie nyei hnyouv nyiemv fingx jiex daaih, Ziouv gan yie yangh horpc nyei jauv. Maiv gunv maaih ziangh hoc zuqc yangh hmuangx nyei horngh, yie ginv bungx hnyouv Ziouv dorh yie. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie. Ziouv longc biaav-mbiaav caux ndaangc ngau njaaux yie. Yiem win-wangv nza'hmien Ziouv benx ziangh nyanc hlo. Ziouv longc youh hietv yie m'nqorngv. Weic Ziouv yietc liuz hnamv yaac korv-lienh yie mbuo, Ziouv bun yie nyei zanc buangh liouh cuotv. Ba'gi yungh Ziouv dorh yie taux ninh nyei guoqv, yiem wuov taux maanc gouv maanc dorngx. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuox. Ziouv yie, yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuox. Ziouv yie, yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv caax haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem mienh nyiemv nyei dorngx, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Yie nyei hnyouv duqv fingx jiex daaih. Yesu zoux jangx njiec daaih ziux hmuangx nyei lungh ndiev, koi yie nyei m'zing bun yie buatc. Meih nyei njang-laangc bun yie gengh mbuoqc horngh haic, yietc liuz haih caux meih juangc maengc. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiez baaix. Yie longc zuiz gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Zoux hungh nyei hungh yiem wuov hnaangx jiex nyei tin-dorngh, meih siev jienv njang-laangc nyei guoqv. Yiem ganh zoux faix jiex meih ganh zeiv nyei baamh gen, weic meih hnamv meih laengz siev ganh. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiez baaix. Yie longc zuiz gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Yie zungv maiv hiuv zuiz nyei yiem ziepc nzaangc jaax, yie zungv haih hiuv zuiz nyei jaax-zinh, zuov taux buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem naaiv gueic jiex baaic, yie longc nzuih gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih se yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem hnyouv gueic jiex baaic, weic Ziouv meih puix duqv longc yie mienh ceng. Ziouv gengh buangh nzengc hatc maaz, Ziouv nyei hnyouv gengh jangx haic. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc. Lord, thank you for another day of life. Lord, thank you that you are still our Lord and our Savior. Lord, thank you that you are still the Almighty God who cares for us, for every circumstance that we go through. Lord, we stand on you as our firm foundation. Lord, we stand on you as our one true God that we worship. Lord, as we worship you with our time, our money, our actions, our words, God, may it bring glory to your name. Lord, let us praise you through everything that we go through, God, because you are with us, you're guiding us, you're leading us. May we surrender every moment to you. We pray, God, that as we continue to worship you, continue to give in our tithes and offering, may it be truly from our hearts, Lord, for the glory of your kingdom, for the worship of your name. Lord, we thank you for today. In Jesus' name we pray. Amen. Doix maaih orn-lorqc, maaih dungx muangx waaic nyei za'eix, maaih caux zuiz-mienh yaac maaih caux huotv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ginv ziux yie fei fangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz, Ziouv hnangv ndiangx ziangh wuom hei, maaih wuom zoux buoz, bun ndiangx cuotv biouv ndorm yaac maaih nqaai nyungc-nyungc ninh zoux duqv longx. Zoux waaic nyei mienh maiv duqv Tin-Hungh nyei waac-yungh, ninh mbuo se hnangv miev nor, zuqc nziaaux buonc nzaaux, taux siemv zuiz hnoi mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh jien zuiz nyei mienh maaih haaix duqv caux kuv mienh yiem? Maaih haaix juangc dorngx mingh? Weic zuqc Tin-Hungh gouv jienv kuv mienh yangh nyei zaux-mbieqc orn nyei mienh zuqc miev. Mbuo zuqc ginv longc maaih nyei doix haih zeiz fai zeiz. Muangx mienh waaic mienh zuqc kouv, caux mienh waaic mienh jiu doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc baac. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonv, daaih yungz ziangh. Ih hnoi benx wuov da'faam ginc oc, mbuo juangc jienv hoqc taux norm domh hoc dauh gorngv zien sienx Tin-Hungh mienh nyei mbiuv. Zien sienx Tin-Hungh mienh, sienx Yesu mienh naaic maaih mbiuv nyei oc. Hnangv nor nor mbuo mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor mbuo mv maaih mbiuv, mv zeiz. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, zien sienx Tin-Hungh mienh maaih mbiuv nyei. Ih hnoi mbuo hoqc taux da'faam nyungc mbiuv oc, da'faam ginc. Mv nyungc mbiuv naaiv gorngv taux gorngv ei Ziouv nyei waac fai muangx Ziouv nyei waac. Mbuo juangc jienv hoqc taux oc, maaih deix mbuo mv duqv daaih deix, mbuo juangc jienv hoqc taux sienx Yesu nyei mbiuv. Liuz zien zien sienx Yesu mienh naaic maaih mbiuv. Liuz mbuo juangc jienv hoqc taux oc, juangc jienv hoqc taux mv deix 10 nyungc mbiuv naaic bun qangx mbuo zaah mbuo ganh, bun qangx mbuo kauv mbuo ganh nyei hnyouv, bun qangx mbuo dorh dongh mbuo hoqc mv deix daaih hnangv gingx nor mangc gaax mbuo nyei maengc, mv nyei maengc gengh maaih mv deix mbiuv nyei fai, dongh yie gengh zien zien sienx Yesu nyei fai mv sienx. Weic zuqc naaiv Baulo ganh gorngv, Baulo yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang da'5 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv mbuo ganh mangc gaax mbuo hiuv duqv Giduc yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai. Sienx Yesu mienh caux Yesu juangc maengc ziangh maaih Singx Lingh yiem hnyouv, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Cuotv liuz mbuo kauv maiv duqv nor, mbuo hiuv nyei. Zien sienx Yesu mienh aeqv, ninh mbuo maaih mbiuv, ninh mbuo yaac haih hiuv duqv nyei. Weic zuqc maaih zorng-zengx oc yiem ninh mbuo maengc. Zoqc zoqc sienx Yesu mienh aeqv, maaih 10 nyungc zorng-zengx. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux gorngv maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo yaac duqv hoqc taux gorngv simv nqoi zuiz, mv baamz jienv zuiz. Mv deix i nyungc mbiuv naaiv jiex daaih mbuo duqv hoqc mi'aqv. Ih hnoi benx da'faam ginc mbuo hoqc taux muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac naaiv benx da'faam nyungc mbiuv. Liuz dieh norm buoqc zaangc oc, mbuo hoqc taux mv guei baamh gen, mv hnamv baamh gen benx da'feix nyungc mbiuv. Liuz da'hmz nyungc mbiuv oc, zuov jienv Ziouv nzuonx. Da'luoqc nyungc mbiuv oc, hnamv sienx Yesu nyei mienh. Da'cietv nyungc mbiuv oc, duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux nyei waac. Kungx sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv Tin-Hungh dau daux gaux waac. Maaih camv nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv ninh mv muangx taux mienh daux gaux waac, mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, nduqc nyungc ninh muangx naaic dongh mbuo nyiemc zuiz nyei ziangh hoc. Weic naaiv oc, sienx Tin-Hungh mienh duqv Tin-Hungh dau daux gaux nyei waac. Da'betv nyungc oc, duqv Singx Lingh gunv dorh goux mbuo nyei maengc. Da'juov nyungc oc, haih samx duqv cuotv zien fai aav lamh zien. Kungx sienx Tin-Hungh mienh haih samx duqv cuotv zien fai aav lamh zien oc. Maaih camv mienh mbuo samx duqv cuotv zien caux mv zien nyei. Mv baac sienx Yesu mienh mbuo zuqc samx duqv cuotv gorngv zien nyei caux aav lamh zien nyei. Maaih ziex nyungc jaav leiz naaic mv zeiz zungv jaav nzengc, mv baac maaih jaav nyei zorpc jienv zien nyei. Sienx Yesu mienh gengh zuqc samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien. Nqa'haav laai jiex nyungc oc, sienx Yesu mienh oix zuqc diev kouv weic Ziouv. Sienx Yesu mienh zuqc diev kouv weic kuv fienx. Naaiv benx 10 nyungc mbiuv. Yiem mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv jiex daaih nor, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih piatv ziex nyungc. Mbuo haih piatv ziex nyungc, mbuo haih zuqc mienh nduov ziex nyungc. Mbuo haih hnangv gorngv maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih laaic duqv. Mv baac maaih yietc nyungc naaic mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo mv maaih mbiuv taux njoux en nyei mbiuv. Naaic gengh benx domh piatv, domh hneiv sic, domh ndortv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei, weic zuqc maaih dauh mienh zinh ndaangc dorh yie gorngv jienv deix waac nyei, mv baac yie nyei maengc naaic yie mv gengh sienx Yesu. Yie mv gengh zien gorngv maaih mbiuv gorngv yie sienx Yesu. Naaiv mbuo buatc oc, mbuo buangh zuqc Yesu, Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv meih. Hnangv Matv^tai Sou da'7 zaang naaic benx domh ndortv domh piatv oc. Fai mbuo buangh zuqc Yesu, Yesu gorngv heuc meih bieqc daaih caux yie yiem naaiv oc. Naaiv benx domh zipv nyei. Mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Maaih deix mienh gorngv, Yie gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac, yie ziepc wuom nyei leiz, naaic yie mingh zoux leiz nyei, naaic naaiv daaih sienx Yesu mienh. Mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc. Yietc nyungc mbiuv cing jiex Yesu gorngv naaic, mbuo oix zuqc maaih zien sienx Yesu nyei mienh naaic zuqc maaih zien mbiuv nyei. Ninh gorngv mbuo haih hiuv duqv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Baulo ninh gorngv yiem Lomaa Sou da'8 zaang 16 ninh gorngv Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Singx Lingh zoux zorng-zengx gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Mv daan hnangv, mbuo nyei lingh wuonh yaac zoux zorng-zengx. Lingh wuonh hnangv naaiv zoux zorng-zengx. Lingh wuonh joux waac naaic mbuo mienh zungv mv nangc hiuv duqv gorngv gengh haaix nyungc oc. Meih nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx gorngv meih sienx Yesu mienh naaic haaix nyungc oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh mbuox mbuo oc, lingh wuonh zoux zorng-zengx gorngv meih sienx Yesu mienh naaic, meih maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic haaix nyungc oc? Yiem Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 taux 24 gorngv, Mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Za'gengh zoux Giduc nyei mienh wuov deix zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux caux hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Naaiv oc, lingh wuonh zoux zorng-zengx naaic hnangv nor. Singx Lingh zoux zorng-zengx maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Lingh wuonh zoux zorng-zengx naaic, mbuo maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic dongh zien sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo zorqv dongh baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo hnyouv hanc nyei jauv ding jienv ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo daic yiem deix mi'aqv. Yaac maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv oc, bun ninh mbuo maaih qaqv zoux gong hnangv Gong-Zoh Sou da'yietv zaang da'betv yiemc nor. Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo haih zoux zorng-zengx, zoux Tin-Hungh nyei zorng-zengx nyei mienh. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, sienx Yesu mienh da'faam nyungc mbiuv. Mv nyungc da'faam nyungc mbiuv naaiv benx muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac se benx mbiuv gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Yesu mienh, mbuo gengh sienx Yesu nyei, mv zeiz dongh yie gorngv deix waac, mv zeiz gorngv yie ziouc wuom nyei leiz, mv zeiz gorngv yie mingh zoux leiz. Mv baac naaic gaax ganh oc, yie gengh ei Ging-Sou nyei waac nyei fai? Naaiv naaic yietc nyungc mbiuv oc, da'faam nyungc mbiuv oc, gorngv mbuo benx Yesu mienh aqv, mbuo muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac oc. Ging-Sou yiem wuov da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc taux da'luoqc yiemc oc. Naaiv oc, zien sienx Yesu nyei mbiuv da'faam ginc, ei Ziouv nyei waac fai muangx Ziouv nyei waac. Da'yietv Yo^han Sou da'faam yiemc taux da'luoqc yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc taux da'luoqc yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo mangc jienv guaic fangx linh wuov oc. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Laengz zingh yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Yie mbuo sienx Ziouv mienh maaih mbiuv nyei, yietc nyungc mbiuv se bun cing gorngv yie mbuo ei Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac se benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv, haih hiuv duqv liuz bun yie mbuo haih hnamv Ziouv, la'haih ei Ziouv nyei waac ziangh caux zoux, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo ih hnoi haiz nyei waac Ging-Sou, bun yie gorngv nyei waac, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, porv Ziouv nyei waac daaih bun muangx nyei mienh ninh mbuo haiz taux liuz, bun ninh mbuo haih dorh dongh ninh mbuo haiz nyei yiem ninh mbuo m'normh njiec taux ninh mbuo hnyouv. Tov Singx Lingh bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo se benx dongh haiz Ziouv nyei mienh, ei Ziouv nyei mienh. Weic zuqc naaiv yie mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, yie mbuo gengh ei jienv zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux, yie dengv Ziouv Yesu mbuox, aamen. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo zien-zien sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv mbuo zien-zien sienx Yesu mienh oc, oix zuqc mbuo oix hiuv duqv naaic, mbuo yaac haih hiuv duqv naaic, weic zuqc mbuo oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo gengh muangx Ziouv nyei waac fai ei Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh mv ei Ziouv nyei waac naaic, mv doix-diuc taux Ging-Sou daaih Yesu. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh mv baac mbuo mv muangx oc, yaac mv ei Ziouv nyei waac naaic, mbuo mv doix-diuc taux dongh mbuo sienx nyei jauv. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, ninh gorngv, ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, benx yie nyei sai-gorx. Mv ei Ziouv nyei waac naaic, mv zeiz nyei sai-gorx. Haaix dauh oix zoux Yesu sai-gorx mienh, oix mbuox mienh zoux Yesu sai-gorx mienh, oix zuqc njaaux mienh ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo muangx Yesu paaiv dongh nqa'haav laai jiex nyungc paaiv, ninh gorngv oc, Yesu paaiv, naaiv Janx nyei waac heuc the Great Commission, domh paaiv oc. Yesu nyei domh paaiv bun taux sai-gorx, ninh hnangv naaiv gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Mbuo sienx Yesu mienh zoux Yesu sai-gorx oix zuqc mingh njaaux mienh zoux Yesu sai-gorx oc. Mv baac hnangv nor njaaux, oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo liuz sienx liuz Yesu da'yietv jiex nyungc mbuo zoux naaic muangx waac ziouc wuom nyei leiz. Ziouc wuom nyei leiz mbuo zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mv baac naaic jiez gorn hnangv, borqv jienv mingh wuov deix gorngv, borqv jienv mingh ninh gorngv hnangv nor zoux, ninh gorngv bun mbuo mangc taux, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Naaiv naaic mbuo buatc taux zoux sai-gorx nyei mienh naaic, mv daan gorngv longc nzuih nyiemc liuz Yesu, sienx Yesu, ziouc wuom nyei leiz dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx jiez gorn, ziouc wuom nyei leiz benx jiez gorn oc. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zoux sai-gorx mienh naaic, mbuo oix zuqc njaaux mienh zoux sai-gorx, mbuox ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo nyei nyungc-nyungc. Mv zeiz ei deix hnangv, mv baac ei nyungc-nyungc Ging-Sou nyei waac jangx jienv oc. Yie liuz caux mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic, fai gorngv yie caux mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Naaiv bun mbuo njaaux taux mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh yietc nyungc naaic, Yesu oix mbuo ei nzengc ninh mbuox mbuo zoux nyei. Maaih deix gorngv mbuo zuiz-mienh hnangv nor eix oc. Zuiz-mienh ganh mv maaih qaqv eix. Weic naaiv oc, mbuo zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Singx Lingh yiem mbuo hnyouv zoux gong bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Sortv mbuo mv bun Singx Lingh gunv mbuo naaic, mbuo mv haih muangx Ziouv nyei waac naaic haaix nyungc hnangv nor, ei Ziouv nyei waac naaic haaix nyungc. Maaih deix gorngv muangx Ziouv nyei waac naaic haaix nyungc, ei Ziouv nyei waac haaix nyungc. Muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac naaic, mv daan gorngv mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo bungx hnyouv yaac hiuv duqv dingc gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh mienh, hnamv Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac mbuo mv ei nyei, naaic mv haih aqv. Naaic naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei waac. Weic naaic oc, setv mueiz daaih gorngv maaih mienh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, maaih mienh heuc Yesu zoux Ziouv. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Naaiv benx domh piatv domh nduov yiem mbuo nyei maengc oc. Ei Ziouv nyei lingc nyei mienh aqv, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh. Se gorngv mbuo jiez gorn oc, se gorngv Tin-Hungh jiez gorn dorh mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei hnyouv, mv baac se gorngv mbuo muangx nor, mbuo jaa muangx nor, hungh hec nyei bun mbuo jaa ei. Mv baac mbuo jiez gorn jaa ngaengc oc, jaa ngaengc Tin-Hungh nor, yaac gengh jaa aqc bun mbuo ei taux Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, naaiv mv zuqc gorngv taux nyungc mbuo dorh fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo nyei fu'jueiv naaic maaih ziex setv ziex nzangh nyei oc. Oix muangx waac deix nor faix nyei ziangh hoc naaic mbuo njaaux ninh mbuo, ninh mbuo yaac muangx nyei, ninh mbuo ei nyei. Mbuo mbuox ninh mbuo faix-fiuv sic ninh mbuo ei jienv, tengx mbuo mbuox ninh mbuo camv deix ninh mbuo yaac ei jienv zoux. Mv ei wuov dauh nor faix nyei, mbuo mbuox zoqc nyei ninh mbuo mv ei, hlo daaih zoqc nyei ninh mbuo mv ei, ninh mbuo maengc daaih hnangv nor ninh mbuo ginv mi'aqv. Sienx Yesu mienh yaac fih hnangv nyei oc. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo jiez gorn ngaengc Ziouv, jiez gorn mv muangx Ziouv nor, mbuo buatc taux mbuo nyei hnyouv ngaengc jienv mingh. Se gorngv mbuo nyei hnyouv naaic ngaengc jienv mingh nor, mbuo nyei hnyouv mv nyiemc aqv. Mbuo nyei hnyouv jiez gorn nqaai jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mau nyei muangx Ziouv nyei waac nyei mingh nor, hnangv mbuo baaux nzung nor, se gorngv mbuo dorh mbuo nyei maengc daaih ziangh jienv hnangv ndiangx yiem ndoqc hlen, bun Ziouv nyei waac zanc-zanc daaih yungz mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei maengc ziouc nyiemz hnangv ndiangx nyei normh nyiemz, cuotv biouv doix ninh nyei ziangh hoc, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic se gorngv mbuo oix mbuo nyei hnyouv zanc-zanc nyiemz fingv jiex daaih naaic, mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac, zuqc ei Ziouv nyei waac. Muangx naaic yie mv zeiz gorngv taux mbuo muangx dongh normh wuov nyungc muangx, muangx haiz nyungc mv zeiz oc, muangx ei wuov nyungc. Meih naaic mv muangx yie gorngv oc, weic zuqc meih mv ei jienv yie gorngv nyei wuov nyungc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, muangx ei wuov nyungc, mv zeiz gorngv muangx haiz wuov nyungc. Naaiv jien nyei bun mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei eix leiz naaic hnangv nor. Muangx Ziouv nyei waac naaic zoux yietc mou yietc setv dongh Tin-Hungh gorngv nyei, mv zoux gauh camv yaac mv zoux gauh zoqc. Zoux dongh ninh heuc mbuo zoux nyei wuov zanc, mv gauh siepv yaac mv gauh zaih. Ging-Sou mv gorngv nor, mbuo yaac mv duqv gorngv heuc mienh zoux. Ging-Sou gorngv jienv mou setv nor, mbuo mv duqv pienx Ging-Sou yaac mv duqv aaux Ging-Sou daaih liemh mv gorngv mbuox mienh zoux. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo daaih hnangv nor gorngv oc. Naaic se heuc douc waac nyei mienh. Douc nyei mienh oc, Ging-Sou hnangv nor gorngv ninh daaih douc hnangv nor gorngv duqv mi'aqv. Naaic jien nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor bun mbuo yiem naaiv se gorngv oc, mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei cih cunx ndorqc naaic cing nyei yiem naaiv Ging-Sou naaic. Bun mbiuv oc, zien-zien sienx Yesu mienh aqv, mbuo mv daan gorngv mbuo haiz hnangv. Maaih camv nyei ninh mbuo haiz nyei oc. Maaih haiz nyei, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Mv daan hnangv, maaih camv nyei ninh mbuo corc mv daan gorngv haiz ninh mbuo hiuv hnangv, ninh mbuo corc maaih deix dorh daaih buih, dorh daaih nzamc, dorh daaih gorngv nyei oc, deix zungv naaic longx nyei. Mv baac se gorngv ninh mv dorh daaih longc yiem ninh mbuo maengc, mv dorh daaih ei jienv zoux yiem ninh mbuo maengc naaic, gengh zoux mv cuotv nyungc bun ninh mbuo oc. Gauh jienv jiex naaic mbuo zuqc hnangv Yaakopv gorngv nor, maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz douz gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Yaakopv Sou da'1 zaang 22 yiemc. Kungx haiz gorngv hnangv naaic mv gaux, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac. Naaiv se benx zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, da'faam nyungc mbiuv, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh nyei fiem-fingx caux ninh nyei juoqc setv naaic, mv zeiz hungh hec oc. Bun mbuo mangc taux oix muangx naaic mv zeiz hungh hec aqv. Maaih deix mienh gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic haaix jangx automatic daaih pou-tong nyei muangx Ziouv, mv zeiz. Mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc ginv oc. Weic zuqc hnyouv ei mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, ei mbuo baamh mienh oc, mbuo mv oix muangx waac nyei mienh. Weic zuqc hnyouv oc, weic zuqc daauh doix mienh zoux zuiz liuz, weic Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz oc, ninh mbuo maaih nduqc diuh lingc hnangv, mv baac ninh mbuo mv muangx liuz, mv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo ginv zoux liuz zuiz. Mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, mbuo mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Muangx Tin-Hungh waac naaic mv zeiz hungh hec nyei. Mv zeiz gorngv hungh hec nyei bun mbuo ginv, mbuo zuqc ginv hnangv. Ging-Sou nyei waac naaic mengh nyei njaaux taux mbuo gorngv mbuo hnangv haaix nor haih muangx Tin-Hungh nyei waac, hnangv haaix nor haih ei Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo baamh mienh aah, mbuo mv oix muangx, mbuo yaac mv oix ei. Yaakopv ninh gorngv jienv oc, mv daan gorngv mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac hnangv. Yaakopv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv bungx nqoi nyei mienh, haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah, maiv la'kuqv ninh haiz nyei, haiz liuz ziouc ei jienv zoux. Haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh ninh yiem ninh zoux nyei nyungc duqv orn-lorqc. Mv zeiz gorngv haiz nyei mienh duqv orn-lorqc. Mv zeiz gorngv doqc nyei mienh duqv orn-lorqc. Mv zeiz gorngv buatc nyei mienh duqv orn-lorqc. Mv baac duqv orn-lorqc mienh haiz liuz nyei mienh ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Ei Ziouv nyei waac naaic benx mbiuv. Gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh benx mbiuv. Yesu ganh gorngv haiz liuz Tin-Hungh nyei waac mv ei jienv zoux nyei naaic gengh aqc jiex benx hiev jiex. Ninh gorngv waac-meiv caux waac-beiv mbuo buatc taux haiz nyei mienh mv ei jienv zoux naaic hnangv mienh hngongx mienh haiz liuz doz mv baac mv ei jienv zoux, gomv biauv yiem sai-ziou. Mv zeiz gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx nyei dorngx. Yesu ninh gorngv taux gorngv dongh haiz Ziouv nyei waac, mbuo jangx duqv nyei, Yesu zunh jienv doz ziouc ninh maa daaih taux oc. Mienh gorngv, Ov, meih maa daaih. M'dauh sieqv dorn naaic gengh maaih orn-lorqc haic aqv, weic zuqc ninh yungz meih daaih. Yesu gorngv mv zeiz hnangv nor. Yesu gorngv maaih orn-lorqc nyei mienh. Yesu dau yiem wuov Lugaa Sou 11 zaang 28 ninh gorngv, dongh haiz liuz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix gauh maaih njien-youh jiex. Mienh gorngv yungz dauh dorn naaic gengh njien-youh haic, maaih Yesu zoux ninh maa naaic gengh njien-youh. Yesu gorngv gauh njien-youh jiex deix naaic haiz Ziouv nyei waac nyei mienh yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh naaic gauh maaih njien-youh jiex. Muangx Ziouv nyei waac nyei mbiuv oc, mbuo mangc taux da'yietv nyungc naaic. Muangx Ziouv nyei waac caux ei Ziouv nyei waac se yietc mou yietc setv ei Tin-Hungh gorngv nyei. Maaih camv nyei mienh oc, Ging-Sou mv gorngv mv baac gorngv daaih mbuo mienh zoux. Naaic mv zeiz ei Ziouv nyei waac. Maaih camv yaac Ging-Sou yietc mou yietc setv gorngv nyei mv baac mv gorngv mbuo mienh hnangv nor zoux, naaic yaac mv ei Ziouv nyei waac. Naaiv naaic mbuo buatc zoux ei Ziouv nyei waac naaic mv zaih yaac mv ngaih yaac mv siepv. Zorqv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei ziangh hoc mbuo zoux. Tin-Hungh heuc mbuo zoux ziangh hoc mv duqv zoux. Naaiv weic naaiv mbuo longc qangx daux gaux nor, mbuo gorngv, Ov, mbuo daux gaux mangc gaax Tin-Hungh oix mbuo zoux fai. Mbuo gengh daux gaux nyei hnangv nor naaic. Mv zeiz Tin-Hungh mv heuc mbuo zoux, mbuo zoux ndaangc Tin-Hungh nyei oc. Fai Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, mbuo ngaih jienv mv zoux. Naaiv naaiv gorngv haaix nyungc baac mbuo buatc muangx waac jauv naaic nor, mv maaih haaix nyungc ndongc duqv mbuo nyei fu'jueiv wuov bun mbuo mangc fangx oc. Heuc mv duqv ngaih, yaac mv duqv zoux gauh siepv deix. Hnangv mbuo nyei biauv naaic la'fapv mbuoqc mv gaengh buangv oc. Heuc dorh mingh hengx guangc aqv, guangc la'fapv mbuoqc mi'aqv. La'fapv buangv nzengc mv baac meih heuc meih dorn fai meih sieqv dorh mingh guangc dangh, heuc ziex nzunc ninh mbuo mv mingh oc. Mingh ziouc ninh mbuo mv buangv hnyouv zoux. Mingh jienv ziouc ninh mbuo butv jienv qiex mingh. Mv zeiz hnangv nor. Maaih camv nyei mienh, sienx Yesu mienh, muangx Tin-Hungh waac hnangv nor. Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo mv zoux. Mv horpc zuqc zoux nyei ninh mbuo zoux. Horpc zuqc zoux nyei Ging-Sou mengh nyei heuc ninh mbuo zoux aqv, ninh mbuo mv zoux. Mv horpc zuqc zoux nyei Ging-Sou heuc ninh mbuo mv duqv zoux, ninh mbuo zoux nyei. Se horpc zuqc zoux nyei ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo mv buangv hnyouv mv buangv eix zoux yiem ninh mbuo maengc, liuz ninh mbuo ngopv jienv ninh mbuo maengc zoux. Muangx deix mv muangx deix naaic se mv muangx waac oc. Ging-Sou naaic hnangv nor nyei, meih mv haih gorngv ei deix mv ei deix. Aa, deix naaic aqc haic mv ei, deix hungh heic nyei ei, deix naaiv mbienc nyei bun yie ei, deix naaiv mv mbienc. Naaic mv zeiz muangx Ziouv nyei waac. Ei deix mv ei deix naaic yaac mv ei, muangx deix mv muangx deix naaic yaac mv muangx. Mbuo ei nzengc fai mv ei nzengc, muangx nzengc fai mv muangx nzengc. Maiv haih ndaamv-jauv ndaamv-jung sienx Yesu mienh aqv. Mv haih ndaamv-jauv ndaamv-jung sienx. Mv haih ndaamv-jauv ndaamv-jung muangx. Mv haih ndaamv-jauv ndaamv-jung ei sienx Yesu mienh aqv. Se gorngv Tin-Hungh paaiv, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, ninh oix mbuo zoux nyei, mbuo yaac haih zoux nyei, weic zuqc Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih zoux duqv. Mv zeiz ninh mv paaiv mbuo oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc naaiv mbuo muangx Ziouv naaic mv zeiz weic mbienc aqv. Mbuo mienh nyei fingx naaic mbienc oc, mbienc convenient. Haaix nyungc mbienc yie zoux, buoqc zaangc naaic mbienc naaic yie mingh nyei. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh naaic buoqc zaangc naaic benx mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Mbuo buoqc zaangc naaic mv zeiz gorngv mbienc bun yie, ih hnoi mbienc bun yie mingh, mv zeiz. Weic zuqc yie zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh, ninh zuoqc yie, ninh njoux yie, ninh zeix yie zuiz-mienh daaih, zuiz-mienh mv muangx ninh ndortv deic nyuoqc. Yesu aengx daaih njoux yie, bun yie haih mingh tin-dorngh. Naaic yie zieqv duqv ninh en-zingh, yie buoqc zaangc ninh, yietc liuz taaih ninh, ceng ninh aqv, mv gaux gorngv fungc yiem naaiv baamh gen, weic zuqc yie wuov tin-dorngh yie yietc liuz zoux. Hnangv nor yie jiez gorn yiem naaiv baamh gen hoqc zoux. Buoqc zaangc mienh zuov taux mbuo zieqv duqv naaiv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo daaih buoqc zaangc hnangv mbuo zoux benx leiz, yie mv oix mingh mv baac mv haih fungc zoux zuqc mingh. Mingh taux nor mbuo zoux benx leiz hnangv, mv zeiz gengh benx buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh hatc maaz, Tin-Hungh zoux nyei gong, jiex daaih nyei gong, ih zanc zoux nyei gong, nqa'haav ninh oix zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo dau oc, mbuo nyei hnyouv dau taux ninh, mbuo zieqv duqv ninh, naaic benx mbuo buoqc zaangc. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo ziangh ei yaac fih hnangv nyei oc. Ei Tin-Hungh nyei waac yaac fih hnangv nyei. Mbuo ei Tin-Hungh orv weic zuqc naaiv benx leiz hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih zuqc ei, mbuo haiz jiex nyei mienh gorngv, yie sienx Tin-Hungh mienh daaih zuqc ei naaiv, sienx Tin-Hungh mienh maaih nyungc maaih nyungc heuc mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov, mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov, zoux naaiv zoux wuov oc. Dongh nyungc mienh naaic sienx Tin-Hungh mienh kouv jiex nyei mienh oc. Mv baac zorqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zieqv duqv gorngv, yie muangx Ziouv nyei waac weic zuqc yie hnamv Ziouv. Hnamv Ziouv daaih liuz yie zieqv duqv ninh en-zingh, ninh zoux nyei gong yiem yie nyei maengc, yie muangx ninh weic zuqc bun cing gorngv yie benx ninh naamh nyouz nyei mienh. Naaic ganh nyungc nyei oc, mbuo muangx naaic mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei muangx. Mv baac se gorngv mbuo mv ei Ziouv oc, mv ei Ziouv nyei waac, mbuo daaih mv muangx ninh. Hnangv mbuo gorngv, Orv, yie sienx nyei lorqc, mv baac yie mv muangx ninh. Naaic mv haih nyei, naaic doix-dekc taux ninh ganh aqv. Maaih camv nyei yiem mbuo Iu-Mienh nyei fingx, ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, zinh ndaangc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo gorngv, Orv, gan jienv gorngv liuz mv deix waac. Mienh gengh dorh ninh mbuo gorngv ninh mv deix waac. Ninh gorngv naaic ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv nor. Ninh nor, zorqv mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo buatc lorqc, mv maaih yietc norm dorngx yiem naaiv Ging-Sou naaic gorngv meih sienx Yesu naaic gan jienv gorngv deix waac. Mv maaih yietc norm dorngx. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh naaic, mouz laanh mienh benx goiv yienc nyei maengc. Se gorngv ninh mbuo buangh zuqc Yesu, ninh mbuo maengc yienc nzengc. Ninh mbuo buangh zuqc Yesu naaic, ninh mbuo maengc tiuv nzengc. Siou nzou nyei mienh zueiz jienv siou nzou oc. Yesu gorngv, Daaih gan yie maah! Ninh guangc jienv ninh nyei nyaanh yiem wuov dieh, jiez sin daaih gan jienv Yesu mingh. Borngz mbiauz nyei mienh yiem wuov korv-hlen borngz mbiauz oc. Yesu gorngv, Daaih gan yie. Ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo maaih nyei nyungc, guangc jienv nyungc gan jienv Yesu mingh. Maaih dauh mienh siou nzou mienh oc, yiem jienv ndiangx oc, ndiangx-dueiv oc. Yesu buatc zuqc ninh, Yesu gorngv, Yie mingh meih biauv. Mingh taux ninh biauv, ninh duqv sienx Tin-Hungh oc. Ninh gorngv, Yie pienx mienh nyei nyaanh, yie tipv nzengc mienh. Mv daan gorngv tipv gauh camv jiex dongh yie pienx nyei, dongh yie maaih nyei yie oix fongc horc. Goiv yienc nyei maengc. Mouz laanh mienh oc, duqv buangh Tin-Hungh, duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mangc gong-zoh, mbuo mangc sai-gorx naaic benx goiv yienc nyei maengc. Mv zeiz gorngv gan yie gorngv liuz mv deix waac liuz corc aengx baamz jienv zuiz mingh. Mv haih naaic oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mv haih naaic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux muangx Ziouv nyei waac naaic gengh jienv gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac naaic benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai mv sienx oc. Nor mbuo naaic gaax mbuo ganh deix joux waac, yie muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Yie ei Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx fai mv sienx, weic zuqc maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx gorngv mbuo gengh ei fai mv ei, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc, dorh jangx Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh sienx fai mv sienx. Muangx fai ei Ziouv nyei waac nyei mbiuv naaic mengh nyei yiem Singx Nzung Sou oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang ninh gorngv, mbuo oix zuqc haiz Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 97 yiemc. Singx Nzung Sou 119 zaang 157 yiemc. Mbuo muangx Ziouv nyei waac mienh aah, zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac nyei mienh. Singx Nzung Sou 119 zaang 72 yiemc taux 28 yiemc. Mbuo muangx Ziouv nyei waac mienh aah, zuqc hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei mienh aah, zuqc jangx Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo muangx Ziouv nyei waac aah, zuqc ziu yiez fei fangv Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo muangx Ziouv nyei waac aah, zuqc bungx hnyouv Ziouv nyei waac mienh. Mbuo muangx Ziouv nyei waac aah, zuqc ei Ziouv nyei waac mienh. Mbuo muangx Ziouv nyei waac mienh aah, zuqc douc Ziouv nyei waac mienh. Singx Nzung Sou 119 zaang. Mbuo mangc mv zaang Ging-Sou nor, Singx Nzung Sou 119 zaang naaic benx ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou yiem mbuo nyei Ging-Sou oc. Mv zaang Ging-Sou naaiv bun taux mbuo ceng taux Ziouv nyei waac. Gorngv taux gorngv mbuo naaic zuqc muangx Ziouv nyei waac, zuqc ei Ziouv nyei waac, zuqc haiz Ziouv nyei waac, zuqc hnamv Ziouv nyei waac, zuqc hoqc Ziouv nyei waac, zuqc ziu yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Mbuo mienh waac gorngv nzung nyei waac gorngv ziu yiez, meditate oc. Maaih leiz gorngv lungh muonz zanc meih jiez sin daaih meih yaac jangx taux Ziouv nyei waac. Jiez sin daaih lungh ndorm zanc jiex da'yietv nyungc meih jangx taux Ziouv nyei waac. Naaiv nuqv taux mbuo zoux mouz laanh mienh oc. Maaih deix mienh jiez sin daaih da'yietv jiex nyungc lungh ndorm zanc ninh mbuo muoqv haaix nyungc oc? Ziu yiez fei fangv Ziouv nyei waac fai mv zeiz oc? Da'yietv jiex nyungc muoqv ninh mbuo phone fai oc? Da'yietv jiex nyungc muoqv ninh mbuo iPad fai oc? Da'yietv jiex nyungc mangc TV fai oc? Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc fai oc, fai zorng mbuo ganh fai nzaaux sin fai oc, Ging-Sou ninh gorngv ziu yiez fei fangv naaic mbuo nyei bueix njormh. Nqa'haav laai jiex nzunc meih hnamv taux haaix nyungc oc? Yiem meih maengc naaic nqa'haav laai jiex nyungc yie hnamv taux haaix nyungc ndaangc yie bueix naaic? Tin-Hungh fai? Jiez sin daaih da'yietv jiex nzunc hnamv taux haaix nyungc fai? Tin-Hungh fai oc? Yiem Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, maiv maaih mienh cuotv seix daaih muangx waac nyei mienh. Mv maaih haaix dauh cuotv seix daaih gorngv yie oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, ginv ei Ziouv nyei waac mienh. Mbuo buatc taux hnangv domh mienh oix zuqc njaaux mbuo fu'jueiv. Mbuo fu'jueiv naaic mv maaih haaix dauh domh mienh oix zuqc njaaux mbuo fu'jueiv gorngv-baeqc. Mv maaih haaix dauh fu'jueiv njaaux mbuo fu'jueiv zoux zuiz. Domh mienh mv zuqc njaaux, fu'jueiv ganh zoux naaic weic zuqc maaih zuiz fiem-fingx. Mbuo buatc ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo gorngv naaic haaix dauh zoux oc, ninh mbuo mv oix gorngv, ninh mbuo pienx mbuo ganh dauh. Mbuo oix ninh mbuo nyiemc, ninh mbuo mv oix nyiemc, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo pienx mbuo ganh dauh, ninh mbuo guaix ganh dauh, guaix ganh nyungc. Naaic pou-tong ninh mbuo nyei sic juoqc setv ninh mbuo fiem-fingx hnangv. Hnangv naaic hnangv nyei, hnangv domh mienh zuqc njaaux fu'jueiv muangx waac. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac, mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac. Mv daan naaiv fih hnangv nyei oc, naaiv gengh jienv gorngv mbuo nyei, corc mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv hnamv, mbuo mv ei oc. Naaiv yietc kang jiex kang mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv hnamv Tin-Hungh waac nyei mienh, mbuo mv haih ei Tin-Hungh waac. Hnamv Tin-Hungh waac mienh aah, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv weic naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo haih muangx Ziouv nyei waac weic zuqc mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo haih hnamv Ziouv nyei waac oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac. Maaih camv gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix hnamv Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv waac, ninh mbuo gengh mv haih hnamv. Naaiv mv gunv ninh mbuo ndongc haaix maaih hnyouv hnamv, mv baac ninh mbuo mv haih. Corc mbuo mv haih doqc nyei mienh, mbuo zuqc muangx mienh njaaux mbuo nyei mienh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo ginv ei jienv Ziouv nyei waac zoux naaic mv zeiz hungh hec, gengh aqc nyei. Mbuo zuqc bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong bun cing gorngv naaiv naaic yietc nyungc naaic benx mbiuv. Haaix dauh mienh maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac mienh naaic benx mbiuv gorngv ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, bun cing gorngv mbuo maaih jiu tong caux Zaangc Diex nyei mienh. Ei Ziouv nyei waac mienh naaiv gengh jienv nyei yietc nyungc mbiuv bun mbuo mangc taux. Maaih jiu tong nyei mienh naaic ninh mbuo simv nqoi, caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei mienh, da'yietv nyungc mbiuv oc, ninh mbuo simv nqoi zuiz, da'nyeic nyungc mbiuv oc, bun mbuo mangc taux. Da'faam nyungc mbiuv oc, bun mbuo mangc taux mbuo gengh maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux Baulo gorngv heuc mbuo oix zuqc longx-longx nyei kauv ganh, zaah ganh, hnangv mbuo mangc gingx nor. Ninh gorngv, naaiv naaic mbuo Yaakopv nor ninh gorngv, haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien. Mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Yaakopv Sou 1 zaang 23 taux 24. Yaakopv buonv sou naaic benx practical, benx duqv hnoi-hnoi mbuo haih dorh daaih longc nyei oc. Ninh gorngv mbuo nyei maengc naaiv oc, dorh Tin-Hungh waac daaih mv deix mbiuv naaiv zoux gingx bun mbuo. Yie mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh nyei mbiuv, mv deix 10 nyungc mbiuv naaiv mv zeiz njaaux taux liuz bun mbuo gorngv cai taux mbuo sienx nyei jauv. Mv baac bun mbuo dorh daaih zoux gingx mangc gaax, mv deix mbiuv naaiv doix mbuo nyei maengc nyei fai? Ging-Sou gorngv nyei mbiuv naaic doix mbuo nyei maengc nyei fai? Kungx haiz hnangv mv baac mv ei jienv zoux fai kungx haiz hnangv mv baac mv muangx oc, naaic gengh mv maaih lamh longc nyei aqv. Naaiv mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux naaiv gorngv taux naaiv hnangv nor, nyei maa ninh mv longx oc. Liuz ninh maaih ziex nyungc janx bun gorngv ziex nyungc ndie, nyanc nyungc ndie tengx, nyanc nyungc ndie tengx, jorm deix ndie mborqv jaax, mv hiuv zoux ziex nyungc nyei. Mv baac se gorngv janx hiuv duqv gorngv nyungc ndie haih tengx duqv ninh, bun daaih ninh an jienv wuov biauv ninh maiv nyanc. Ninh baengc nor daaih mv haih longx, mv gunv gorngv ninh nyanc zungv ninh baengc mv longx aqv. Se gorngv ninh daaih mv nyanc, janx bun ndie daaih ninh daaih an jienv biauv ninh mv nyanc, mbuo hnamv daaih haih tengx duqv ninh baengc nyei fai? Janx hiuv duqv baengc haaix nyungc aqv, liuz ninh ndie hiuv duqv haaix nyungc aqv, bun jienv ninh mv baac ninh mv nyanc nor, mv gunv gorngv maaih ndie tengx baengc mv baac ninh mv hiuv duqv, mv tengx duqv ninh. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou nyei waac mengh nyei. Hnangv nor gorngv oc, mbuo hiuv duqv mbuo nyei baengc naaic zuiz. Zuiz naaic benx mbuo nyei baengc oc, hiuv duqv zorc baengc naaic Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo mv dorh Tin-Hungh waac daaih nyanc hnangv Ye^le^mi Sou gorngv nor, dorh Tin-Hungh waac daaih nyanc, dorh daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv hnangv nor mbuo mangc liuz gingx mv baac tengx mv duqv mbuo, weic zuqc mbuo mv yienc haaix nyungc. Dorh daaih yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, maaih camv gorngv mbuo haiz oc, mv baac mbuo gengh, ih zanc naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei jiu-baang nor, hnangv norm jiu-baang baac ninh mv zeiz gorngv ninh mv hiuv, ninh mv haiz mv zeiz. Yietc nyungc ninh mbuo qiemx zuqc zoux naaic ei hnangv. Ninh mbuo haiz camv gorx, ninh mbuo hiuv camv gorx, mv baac ninh mv ei hnangv. Jienv gorx mbuo zuqc ei oc. Maaih mienh haiz Ziouv nyei waac, hoqc Ziouv nyei waac, hiuv Ziouv nyei waac, mv baac mv muangx yaac mv ei jienv zoux. Mv zeiz gorngv ninh mbuo, hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv ninh mbuo muangx taux wuov nyungc, mv baac ninh mbuo muangx ei wuov nyungc. Maaih mienh muangx lorqc, meih gorngv naaic ninh mbuo muangx nyei oc, ninh mbuo muangx taux nyei, mv baac ninh mbuo mv muangx ei. Mv dorh daaih longc nyei maengc. Kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux naaic gengh maiv lamh longc, zoux mv cuotv haaix nyungc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc sienx ei. Sienx ei naaic benx mbiuv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Zien-zien sienx Yesu nyei mbiuv naaic yietc nyungc naaic benx ei Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc oc, muangx fai ei nyei nyungc zeiv. Yesu ganh gorngv oc, ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh mienh, hnangv yietc dauh cong-mengh mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh. Haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv cong-mengh mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh. Liuz ninh gorngv ndaangc, gorngv haaix dauh haiz liuz nyei waac yaac maiv ei jienv zoux oc, se hnangv mienh hngongx mienh gomv biauv yiem sai-zioux. Mbuo yaac hiuv duqv nyei oc. Mbuo haih zaah duqv nyei. Gorngv sienx Yesu mienh nyei mbiuv naaic ei Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac benx mbiuv oc. Hnangv naaiv nor mbuo nyei maengc naaic mbuo ceix yiem haaix nyungc mbuo ganh hiuv duqv nyei. Mbuo ceix yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou, mbuo haiz liuz mbuo ei jienv zoux hnangv cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh fai? Fai gorngv hnangv mienh hngongx mienh haiz liuz Ziouv nyei doz yaac mv ei jienv zoux, gomv biauv yiem sai-ziou. Mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh mv gunv taux mbuo sienx Yesu mienh hoqc Ging-Sou ndongc haaix camv, mv gunv taux gorngv mbuo haiz Ging-Sou ndongc haaix camv, mv gunv gorngv mbuo hiuv Ging-Sou ndongc haaix camv, mv gunv gorngv mbuo duqv mbu'ziex diuh biux fai mbu'ziex koiv biux yiem mbuo nyei maengc, mv gunv mbuo duqv ndongc haaix camv baac mienv nyei hungh naaic ninh mv gunv taux naaic. Mv baac mienv nyei hungh yietc nyungc naaic, mienv nyei hungh mv oix mbuo ei jienv zoux. Ei jienv zoux oc, se gorngv mbuo ei jienv zoux nor bun cing gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, ei jienv zoux bun cing gorngv mbuo maaih mbiuv gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mienv nyei hungh naaic mv oix naaic. Mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv oc, mbuo gengh ei fai mv ei oc, oix zuqc maaih sic. Oix zuqc maaih sic se daaih hiuv duqv oc. Ging-Sou gorngv, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc daaih. Matv^taai Sou 7 zaang 25 yiemc oc, mbuo cingx hiuv duqv gorngv, hiuv duqv dingc gorngv mbuo ei fai mv ei. Haaix nyungc longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo hungh hec gorngv mbuo ei Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh, haaix nyungc longx nyei sic naaic mbuo haih gorngv lorqc. Mv baac dongh wuov mbuo buangh zuqc domh heiv sic, domh mbiungc, domh wuom guaatv daaih, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc mienh ging borqc, buangh zuqc mienv ging borqc, mv deix sic bun cing gorngv meih mbuo gengh ei Tin-Hungh fai mv ei naaic, mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv fai mv wuonv naaic, yiem mbuo ceix yiem la'bieiv fai ceix yiem sai-ziou naaic bun cing. Mbuo mangc diuh hiuv aqv, weic zuqc maaih naaiv deix loc, maaih naaiv deix domh nziaaux buonc daaih. Mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei maengc naaic, mbaang fai mv mbaang naaic, yiem mbuo ei fai mv ei Ziouv nyei waac. Mv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mbaang fai mv mbaang naaic, yiem mbuo ei Ziouv nyei waac. Corc mbuo haiz liuz Tin-Hungh waac, ei jienv Ziouv waac, mbuo nyei maengc mv mbaang oc. Corc mbuo mv ei Ziouv nyei waac nor, maaih sic ndongc haaix mbaang ziangx, maaih sic mbuo jiez gorn guaix Tin-Hungh, maaih sic mbuo jiez gorn cai Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei maengc mv ceix wuonv yiem Ziouv nyei waac. Zuqc sic, zuqc domh mbiungc, zuqc wuom hlo guaatv naaic, borngz mbuo nyei maengc, wuonc mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih ginv i diuc oc, bungx hnyouv Tin-Hungh fai mbuo jiez gorn cai Tin-Hungh, mv bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv zien gorngv yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei Ziouv Yesu naaic ninh zoux kuv nyungc zeiv. Ninh gorngv ninh yiem baamh gen naaic ninh ei nzengc Zaangc Diex nyei za'eix. Ninh oix mbuo ei nzengc Zaangc Diex za'eix oc. Ging-Sou naaic sienx Yesu mienh wuov deix, yiem Hipv^lu Sou 11 zaang naaic, Hipv^lu Sou 11 zaang deix zungv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac mienh. Ninh mbuo se daaih gorngv yiem Hipv^lu Sou weic Apc^laa^ham muangx Ziouv nyei waac, weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, weic Noyaa maaih sienx fim, weic mv deix mienh maaih sienx fim, weic mv deix mienh maaih sienx fim. Maaih leiz gorngv ninh mbuo sienx fim daaih ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac oc. Sienx fim naaic nor, meih mv haih sienx haaix nyungc dongh meih mv hiuv nyei, mv baac dongh meih bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Sienx fim naaic bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Naaic hnangv nor. Da'faam nyungc oc, muangx Ziouv nyei waac nyei cih cunx ndorqc. Meih hnangv naaiv hiuv duqv meih muangx Ziouv nyei waac oc. Mbuo hnamv daaih mbuo za'gengh haih sienx Yesu. Yie oix naaic mbuo oc, mbuo hnamv daaih mbuo za'gengh haih sienx Yesu nyei. Mbuo za'gengh haih sienx Yesu mv baac mv muangx ninh nyei waac, mv ei ninh nyei waac haih nyei fai? Muangx daaih se gorngv mbuo ei Ging-Sou nyungc nor sienx Yesu nor, mbuo za'gengh haih sienx Yesu mv baac mv ei Ziouv nyei waac, mv muangx Ziouv nyei waac haih nyei fai? Mbuo fungc haih sienx se gorngv mbuo mv ei oc. Mbuo mv sienx se gorngv mbuo mv ei. Naaic hnangv nor bun mbuo, mbuo mv ei jienv zoux naaic bun cing gorngv mbuo mv sienx nyei. Yo^han gorngv mengh taux muangx Ziouv nyei waac caux ei Ziouv nyei waac nyei cih cunx ndorqc. Yiem 1 Yo^han Sou 2 zaang 3 mingh taux 6, jangx jiez gorn yie doqc ninh gorngv, se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Ninh gorngv da'yietv jiex nyungc ninh gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, ei jienv Ging-Sou, meih mbuo hiuv duqv dingc nyei gorngv mbuo naaic benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih jiu tong nyei mienh. Mbuo ganh hiuv nyei. Ninh gorngv naaiv naaic mbuo hiuv duqv dingc nyei. Haaix dauh gorngv ninh caux ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh. Haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu nyei, mv baac mv ei jienv Yesu nyei waac zoux, m'dauh mienh naaic gorngv-baeqc hnangv, weic zuqc zien leiz mv yiem ninh. Ninh zien leiz yiem ninh maengc nor, ninh ei jienv zien leiz zoux, ei jienv zien leiz ziangh. Ging-Sou gorngv duqv mengh gorngv yiemc naaiv hnangv nor. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Meih mv haih gorngv meih sienx Yesu, meih hiuv duqv Yesu nyei, mv baac meih mv ei Yesu nyei waac zoux, mv ei Ging-Sou zoux, meih mv ei jienv ninh lingc zoux naaic, meih gorngv-baeqc hnangv. Tin-Hungh naaic ninh zien, ninh mv haih gorngv-baeqc oc. Hnangv nor ninh gorngv haaix dauh sienx yie oix zuqc hnangv nor zoux. Meih mv hnangv nor zoux nor, meih gorngv meih sienx nyei nor, meih gorngv-baeqc hnangv. Da'hmz yiemc ninh gorngv, haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh. Mbuo ei Tin-Hungh naaic, mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo daaih mv haih fungc zoux. Mbuo ei Tin-Hungh weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv bun mbuo ei. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, ninh siev ninh Dorn weic mbuo. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei jienv ninh, weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Corc mbuo nyei Ziouv zungv duqv daic weic mbuo zuiz, mbuo fai haih baamz zuiz. Naaiv naaic hnangv nor, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux domh mienh, mienh fu'jueiv zoux haaix nyungc bun mbuo mun jiex hnyouv. Mv baac mbuo zoux nyei mienh oc, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv baac mbuo baamz jienv zuiz mingh naaic, mv maaih haaix nyungc zoux bun Tin-Hungh mun jiex hnyouv. Yie hnamv zaaic mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo hnamv taux dongh yietc nyungc dongh mbuo fu'jueiv zoux bun mbuo mun jiex mbuo nyei hnyouv aqv. Mbuo hnamv taux naaiv oc, liemh mbuo fu'jueiv mv daaih gorngv zoux nzunc hnangv, zanc-zanc zoux jienv mingh. Mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc hnangv nor, naaiv naaic hnangv nor. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Ei Ziouv nyei lingc nyei mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic juangc, caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh naaic benx Yesu nyei mienh. Naaiv benx sienx Yesu mienh nyei biuv. Yesu hnangv nor zoux, ninh yaac zuqc hnangv nor zoux. Yesu hnangv nor ziangh, ninh hnangv nor ziangh, zuotc Yesu nyei nyungc zoux nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux muangx Ziouv nyei waac. Muangx Ziouv nyei waac nyei cih cunx ndorqc naaic se yiem mbuo hnangv haaix nor, yiem mbuo hnangv haaix nor ei Ziouv nyei za'eix ziangh, ei Ziouv za'eix zoux oc. Yo^han Sou 7 zaang 16 yiemc taux 17 gorngv, Yesu ziouc dau ninh mbuo, Yie njaaux nyei waac se maiv zeiz yiem yie hnamv cuotv daaih, se dongh paaiv yie daaih wuov dauh. Haaix dauh dingc hnyouv ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc hiuv duqv yie njaaux nyei waac yiem Tin-Hungh daaih fai yie ganh hnamv cuotv daaih njaaux. Ninh gorngv eix leiz dauh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gorngv nyei waac nyei. Yiem mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo zuqc hnangv Berean jiu-baang nor, mbuo zuqc mangc gaax douc nyei mienh, mbuo douc ei jienv Ging-Sou. Hnangv nor ei jienv nor, mbuo zaah liuz mbuo zuqc ei jienv zoux, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh. Mv zeiz ei dongh dauh mienh gorngv, mv baac dongh dauh mienh gorngv Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ei jienv Ging-Sou waac ziangh. Muangx Ziouv nyei waac nyei mienh aeqv, ninh nyei cih cunx ndorqc bun cing gorngv yiem mbuo ndongc haaix gamh nziex taaih Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh oc, yie jangx zuqc zinh ndaangc maaih deix mienh zaangc zienh, ninh mbuo gamh nziex gorngv zienh mv fungc aqv. Ninh mbuo gamh nziex gorngv mienv mv fungc aqv oc. Mv baac ninh mbuo zaangc taux cing-nzengc dauh Tin-Hungh, dongh haih bun ninh mbuo nyei lingh wuonh ndortv deic nyuoqc dauh. Mv baac ninh mbuo mv gamh nziex. Yiem gaav Ging-Sou naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 20 yiemc gorngv, Yie sin zinx jienv weic zuqc yie gamh nziex meih. Yie yaac gamh nziex meih siemv nyei waac. Zien sienx Yesu mienh, muangx Ziouv nyei waac mienh nyei cih cunx ndorqc naaic bun cing yiem ninh mbuo ndongc haaix gamh nziex Tin-Hungh. Mv nyungc gamh nziex naaiv, ninh gorngv, Yie sin zinx jienv zuqc gamh nziex meih. Mv nyungc naaiv mv zeiz gorngv gamh nziex maiv doic. Gamh nziex weic zuqc souv jienv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei nza'hmien oc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc I^saa^yaa buangh Yesu, ninh gamh nziex gorngv Yesu weic zuqc Yesu cing-nzengc haic oc. Gamh nziex gorngv Tin-Hungh, ninh gorngv, Yie se orqv nyei mienh. Tov Tin-Hungh fioux ninh. Tin-Hungh guangc ninh zuiz liuz, ninh gorngv, Ziouv aah, paaiv yie mingh zoux meih gong. Yiem Siang-Ngaengc Waac, Yo^han oc, haiz Yesu nyei qiex, ninh mbaapv njiec hnangv ninh daic nor mi'aqv. Zuov taux Yesu daaih maan jienv ninh, ninh bun ninh hiuv duqv gorngv naaic Yesu. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, muangx Ziouv nyei waac mienh, ei Ziouv nyei waac mienh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Mv zeiz gamh nziex maiv doic, mv baac gamh nziex dorh taaih. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, hnangv mbuo niouv cie mienh oc, mbuo niouv jienv cie mingh, mbuo ei jienv lingc, ei jienv leiz mienh naaic, mbuo buatc hungh jaa oc, mbuo buatc dingh jienv ndau, baeng zorqv mbuo nyei mienh, mbuo buatc ninh mbuo nyei zorqv mienh nyei mienh oc, mbuo haiz gamh nziex mv baac taaih ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zorqv mienh waaic mienh. Mv baac zorqv mbuo zoux dorngc nor, mbuo gamh nziex maiv doic, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc. Mv baac mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz mienh aah, zorqv mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv mienh aah, mbuo gamh nziex weic zuqc taaih Tin-Hungh. Mv zeiz gamh nziex maiv doic nyungc. Mbuo gamh nziex gorngv yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv baac mbuo haih bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nza'hmien. Muangx Ziouv nyei waac cih cunx ndorqc naaic, bun cing nyei oc, yiem mbuo ndongc haaix hnamv Ziouv nyei waac. Naaiv hnangv nor, Singx Nzung Sou 119 zaang 97 yiemc gorngv, O yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc. Yie ziangh hnoi maiv dingh liouh nyei fei fangv. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo hnamv gorngv ziex nyungc oc. Mv baac mbuo zorqv muangx Ziouv nyei waac mienh naaic, yietc nyungc ndorqc bun mbuo naaic, mbuo gengh hnamv Ziouv nyei waac. Maaih dauh youz nor, yiem dieh norm deic-bung oc, yie buatc ninh mv gorngv mbuox yie lorqc, mv baac ninh gorngv mbuox ganh dauh mienh. Ganh dauh mienh naaic gaax ninh, Ging-Sou, meih sienx Yesu mienh, meih doqc jiex Ging-Sou nyei fai? Doqc jiex buonv Ging-Sou nyei, ninh gorngv eix leiz aqv. Liuz maaih dauh youz nor, ninh gorngv, Yie doqc nzunc mi'aqv. Maaih nzunc nor 20 hnoi oc, ninh doqc nzengc yietc buonv Ging-Sou nor, ninh gorngv. Yie mangc taux gorngv yiem naaiv nor, yie zungv mv hiuv duqv haaix dauh mienh yietc hnoi, yietc hnoi doqc naaic, 20 hnoi doqc nzengc yietc buonv. Mv baac ninh gorngv ninh hnangv nor zoux. Mv baac yiem ninh nyei maengc ninh buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh, ziex nyungc kouv naanc. Weic zuqc ninh buangh zuqc nyei sic mv baac bun qangx ninh jiez gorn hnamv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei jauv, hnamv taux hoz nqaang nyei sic, weic zuqc ninh buangh nyei sic yiem naaiv baamh gen. Singx Nzung Sou ninh gorngv, Yie za'gengh hnamv haic meih nyei leiz-latc, hnamv haic meih nyei waac. Yie maiv dingh liouh nyei fei fangv. Maaih eix leiz gorngv yie haaix zanc kungx oc, nyei nqorngv-famv haaix zanc kungx nyei ziangh hoc naaic yie hnamv taux Ziouv nyei waac. Maaih mienh zueiz jienv naaiv nor, ninh mbuo nqorngv-famv kungx nor, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ndeic. Ninh gorngv, O, ih zanc naaiv ninh mbuo maeqc guv aqv, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo maeqc. Maaih deix nor ninh gorngv, O, ninh mbuo ih zanc mbiauz nyanc naaiv, ninh mbuo hnamv taux mingh mbatc mbiauz jauv. Ninh gorngv, O, ninh mbuo zuqc hnamv taux ninh mbuo gong, hnamv taux ziex nyungc nyei. Mv baac oc, mbuo buatc taux maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei waac naaic, ninh gengh fei fangv Ziouv nyei waac, ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Naaiv benx yietc nyungc ndorqc bun taux mbuo gorngv mbuo gengh maaih hnyouv muangx Ziouv nyei waac, maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac. Muangx Ziouv nyei waac nyei cih cunx ndorqc naaic, bun mbuo gengh hnangv nor hnamv oc. Naaiv hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh gengh hnamv Ziouv, hnamv Ziouv nyei mienh yaac hnamv Ziouv nyei waac. Oix zuqc a'hneiv hoqc, oix zuqc a'hneiv doqc, a'hneiv zipv, a'hneiv jangx, a'hneiv muangx, a'hneiv ei oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Mbuo nyei deic-bung mbuo hiuv duqv camv, mv baac mbuo mv ei. Gengh gorqv-fiqv gorngv mv fungc aqv oc. Ziouv nyei waac Singx Nzung Sou 119 zaang 13 yiemc gorngv, Yie oix longc yie nyei nzuih meix zunh yangh meih nyei, meih gorngv nyei waac. Mv daan mbuo zuqc hiuv duqv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei, mv baac mbuo yaac zuqc douc Tin-Hungh nyei waac. Singx Nzung Sou gorngv, Yie nyei nzuih meix yie oix zunh yangh meih nyei waac. Zorqv haaix nyungc mbuo hnamv nor mbuo gorngv taux oc, zeiz hnangv. Yiem meih maengc naaic haaix nyungc dongh meih hnamv wuov nyungc nor, buangh zuqc mienh meih gorngv taux aqv. Haaix nyungc meih a'hneiv nyungc nor, meih buangh zuqc mienh nor meih gorngv taux aqv. Mv gunv haaix nyungc baac, meih hnamv taux meih ganh nyei maengc meih hiuv duqv haaix nyungc meih a'hneiv nyei, haaix nyungc meih hnamv nyei, haaix nyungc meih zanc-zanc fei fangv nyei oc, meih buangh zuqc mienh meih daaih gorngv taux wuov nyungc aqv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo yaac zuqc gorngv Ziouv nyei waac nyei mienh, zuqc doqc Ziouv nyei waac nyei mienh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv jiez gorn mbuo naaic taux nor, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh naaic maaih haaix nyungc mbiuv oc? Hnangv nor mbuo ganh zuqc naaic gaax mbuo ganh. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh maaih nyungc mbiuv nyei. Jiex daaih oc, mbuo hoqc taux gorngv maaih zien jiu tong caux Zaangc Diex benx da'yietv nyungc mbiuv. Haaix dauh caux Yesu maaih jiu tong, caux Tin-Hungh maaih jiu tong, benx sienx Tin-Hungh mienh maaih mbiuv. Jiex daaih liuz mbuo hoqc taux gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei mienh nor, mbuo zuqc simv nqoi zuiz, mv baamz zuiz, naaic benx da'nyeic nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Ih hnoi mbuo hoqc taux da'faam nyungc oc, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac benx yietc nyungc mbiuv. Hnangv nor nor, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo gengh zien-zien sienx Yesu, mbuo naaic mbuo ganh, yie muangx Ziouv nyei waac, muangx ei Ziouv nyei waac fai yie ei Ziouv nyei waac nyei fai? Yiem yie nyei maengc naaic, se gorngv Ziouv nyei waac mengh nyei, yie ei nyei fai? Meih ei nyei nor, meih hiuv duqv ei naaic mv mbienc bun meih, meih yaac ei weic zuqc zuqc meih ei, meih hiuv duqv gorngv meih sienx Yesu aqv. Naaic maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih mbiuv oc. Zien sienx Yesu nyei mienh maaih mbiuv, mv daan gorngv oix zuqc haiz, oix zuqc hnamv, oix zuqc hiuv, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Haaix dauh maiv hnamv yie ziouc maiv ei yie nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 23 taux 24. Hnamv Ziouv nyei mienh ei Ziouv nyei lingc zoux. Ei jienv Ziouv nyei lingc zoux nyei mienh benx mbiuv gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Tin-Hungh bun ninh nyei waac Ging-Sou weic oix bun mbuo ei, bun mbuo hiuv duqv ninh nyei za'eix, bun mbuo hnangv nor ziangh, bun mbuo hnangv nor zoux. Tin-Hungh mv zeiz bun mbuo maaih Ging-Sou daaih liuz bun mbuo gorngv, Ov, naaic mbuo doqc liuz duqv mi'aqv, mv zeiz. Weic bun mbuo haih doqc daaih liuz, bun mbuo hiuv duqv daaih liuz, bun mbuo hnamv liuz, bun mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Muangx Ziouv nyei waac naaic mv daan gorngv bun cing mbuo hnamv ninh, mv baac muangx Ziouv nyei waac naaic bun cing gorngv bun mbuo benx ziepc zuoqv nyei mienh bun ninh. Muangx Ziouv waac hnangv nor oc, mbuo taaih ninh. Muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac bun mbuo taaih ninh nyei mienh. Muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac naaic yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv, bun mbuo hiuv duqv gorngv naaic yietc nyungc jienv gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Mv muangx waac, mv ei Ziouv nyei waac nyei jaax-zinh gengh hniev haic. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, dauh doix mienh mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo zuqc dingc zuiz zuqc daic. Liuz mbuo mouz laanh mienh zuqc daic, weic zuqc ninh mbuo mv muangx waac, mv ei Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv mv dungx biouv, mv dungx nyanc, nyanc nor meih daic aqv. Ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, nduqc diuh lingc hnangv, ninh mbuo ei jienv naaic, ninh mbuo mv ei jienv naaic zoux, ninh mbuo nyanc liuz, mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Haaix zanc mbuo buatc mienh zoux zuqc daic, mbuo hiuv duqv gorngv weic zuiz. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zien, weic zuqc Ging-Sou gorngv mouz laanh mienh zuqc daic. Naaic mbuo mangc taux naaic zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic maaih mbiuv nyei. Mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc ei zeix mbuo daaih dauh, zuoqc mbuo nzuonx daaih dauh, mv daan naaiv dongh hnamv mbuo dauh Ziouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh hnangv nor. Mbuo haih gorngv mbuo sienx nyei oc. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo sienx nyei, mv baac meih gengh sienx nor, biux mengh yiem meih muangx Ziouv nyei waac, biux mengh yiem meih ei Ziouv nyei waac. Naaiv benx mbiuv taux sienx Tin-Hungh mienh nyei mbiuv hnangv nor. Yiem I^nden Huingx oc, Tin-Hungh njaaux ninh mbuo mv doix mienh nor, njaaux ninh mbuo, ninh mbuo yietc zungv biouv nyanc duqv nyei, mv baac mv zungh mv duqv nyanc. Liuz dauh doix mienh ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac liuz, ninh mbuo nyanc liuz, mouz laanh mienh ih zanc mbuo ginv mv muangx waac. Mv baac mbuo duqv Yesu fioux nzengc mbuo, nzaaux nzengc mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, mbuo haih ginv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih haih ginv. Mv gunv ndongc haaix njaaux Ging-Sou nyei waac, maaih mienh nyei naaiv zueiz jienv naaiv haiz nyei mienh, ninh mbuo ginv mv muangx Ziouv, ginv mv ei Ziouv. Mv daan gorngv muangx nyei naaiv mienh, deix baav ninh mbuo muangx haiz yiem YouTube fai ni, ninh mbuo haiz yiem Facebook fai ni, haiz yiem podcast fai ni, mv gunv ninh mbuo haaix dauh haiz taux doz fai oc, ninh mbuo haih ginv. Ninh mbuo haih ginv gorngv muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac benx mbiuv gorngv yie sienx Ziouv nyei mienh. Fai ninh mbuo haih ginv gorngv yie nzuih gorngv nyei mv baac nyei maengc ginv ei. Liuz bun cing gorngv ninh mbuo mv zeiz zien sienx Ziouv nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, mv ei jienv Ziouv waac zoux. Yiem zuiz bieqc baamh gen daaih taux baamh mienh oc, baamh mienh mv oix muangx Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Yesu mienh benx sienx kaux muangx waac. Mbuo baaux nzung oc, sienx kaux muangx waac. Mbuo mv zeiz sienx taux, mbuo sienx kaux muangx waac. Muangx waac ei Ziouv, Ziouv nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo za'gengh mv haih sienx se gorngv mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac se benx zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Naaiv yietc nyungc mbiuv hnangv nor. Mbuo muangx caux ei Ziouv nyei waac weic mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en, weic mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou, weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei mienh. Naaiv sienx kaux, sienx taux, sienx ei, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac benx nyungc mbiuv hnangv nor. Mbuo zaah gaax mbuo ganh nyei maengc oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Mbuo ei Ziouv nyei waac nyei fai? Naaiv hiuv duqv, mbuo ganh hiuv duqv nyei oc. Kaux ganh, Baulo gorngv, kaux ganh, zaah ganh, meih mbuo hiuv duqv aqv. Sorng mbuo mv haih kaux mv duqv nor, mbuo yaac hiuv duqv nyei. Mbuo sienx mv sienx Yesu naaic, mbuo ganh hiuv duqv nyei, weic zuqc Singx Lingh zoux zorng-zengx. Mv daan hnangv, mbuo nyei lingh wuonh yaac zoux zorng-zengx. Singx Lingh zoux zorng-zengx maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv, mbuo nyei hnyouv hiuv duqv nyei, mbuo gengh sienx fai mv sienx. Naaiv yie mv oix bun mbuo cai taux mbuo sienx nyei jauv, mv baac oix bun mbuo zaah taux mbuo sienx nyei jauv, mangc gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai mv sienx. Weic zuqc mbuo mangc Tin-Hungh maaih jiu tong caux Zaangc Diex, simv nqoi zuiz, maiv baamz jienv zuiz mingh, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, se benx mbiuv oc. Bun mbuo mangc taux hoqc taux buo nyungc mi'aqv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Ziouv nyei waac se hnangv gingx nor aengx taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih mangc taux liuz, dorh yie mbuo nyei maengc daaih zaah mangc gaax, yie mbuo nyei maengc doix-diuc dongh yie mbuo gorngv nyei fai? Yie mbuo sienx nyei, yie mbuo ziangh nyei, oix zuqc doix-diuc dongh yie mbuo sienx nyei Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie mbuo gorngv yie mbuo sienx Yesu, yie mbuo ziangh nyei, zoux nyei, oix zuqc doix-diuc Yesu njaaux nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, Zaangc Diex. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo maaih qaqv yaac haih maaih banh zeic ei Ziouv nyei za'eix zoux. Cuotv liuz yie mbuo mbuoqc Ziouv bun Singx Lingh dorh, yie mbuo ganh maiv maaih qaqv. Mv baac laengz zingh Singx Lingh dongh yiem yie mbuo nyei hnyouv dauh Singx Lingh. Zaangc Diex, dongh yie mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv yie mbuo hnyouv zoux gong, fioux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo yietc hnoi gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, Zaangc Diex. Bun mouz laanh mienh ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac nyei mienh, bun ninh mbuo zaah mangc gaax, ninh mbuo gengh gan Ziouv nyei mienh nor, ninh mbuo gengh muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh nyei fai? Fai ninh gorngv ninh mbuo sienx Ziouv hnangv, mv baac ninh mbuo ziangh nyei maengc, zoux nyei sic maiv doix-diuc Ziouv nyei waac Ging-Sou, gengh maiv haih hnangv nor, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Nor mbuo yietc zungv aengx gapv jienv dongh meih haiz jiex wuov deix oc, mbuo baaux hepc nyei jauv. Naaiv se Tin-Hungh, Yesu gorngv nyei waac oc. Gengh zien daaih hnangv nor yiem naaiv zorqv cuotv daaih baaux, bun mbuo maengc haih yangh Yesu nyei jauv fai yangh deic nyuoqc nyei jauv se hec duqv hoqc taux, hec duqv bieqc hnyouv, mv baac se weic Tin-Hungh en hnangv bun mbuo haih yangh Yesu nyei jauv, hepc nyei jauv oc. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, mingh zuqc mietc nyei gaengh seix jaax, mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz buatc nyei mienh za'gengh zoux, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maaih zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh bieqc nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov ganh, da'faanh zoux maaih luonx horngh sic, maaih miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuh ginv mienh, taux ga'naaiv dorngx baaix miuc-fangx, gorngv douz mienh zoux zaqc nyei mienh, maaih nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh bieqc nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc. mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.